Jamur enoki crispy-nya sudah siap untuk dinikmati. Dan ini enak banget dicocol dengan mayones ataupun dengan saus sambal. Ini cocok banget untuk menu hidangan keluarga dan cocok juga untuk ide usaha jualan ya. Ini pasti laris manis karena rasanya yang enak dan super lezat. Hai semua, kembali lagi bersama saya Dewi Budi. Kali ini saya mau berbagi resep olahan jamur enoki yang super enak dan mudah. Cara membuatnya sangat mudah dan bahannya sangat simpel dan sederhana. Kalian penasaran apa saja bahannya dan cara membuatnya? Yuk simak videonya sampai selesai. Ini bahan-bahannya, jamur enoki, tepung sajiku serbaguna, dan ada rumput laut. Untuk bumbunya di sini ada penyedap, merica, dan garam. Dan ini rumput lautnya sudah saya potongin seperti ini. Langkah pertama, masukkan tepung serbaguna secukupnya. Bumbunya garam, merica, dan penyedap. Lalu tambahkan air sedikit demi sedikit. Dan aduk sampai merata. Nah, kalau sudah begini, adonannya tidak terlalu encer dan tidak terlalu kental. Sekarang saya mau sisihkan dulu terlebih dahulu. Langkah selanjutnya, saya mau gulung jamur enokinya. Dan ini rumput lautnya terlebih dahulu dibasahkan supaya mudah melekatnya. Ambil jamur enokinya, ambil secukupnya, lalu digulung seperti ini. Mudah kan? Lakukan sampai dengan selesai. Inspirasi menu jamur enoki. Ini saya pakai nori atau rumput laut. Ini terlebih dahulu saya basahkan supaya lebih melekat. Kalau sudah, kita gulung seperti ini. Dan dia benar-benar melekat karena keadaan basah ya. Nah. Dan ini dia hasilnya. Lalu kita tambahkan tepung sajiku serbaguna. Kita kasih air dan seperti ini, tidak terlalu encer dan tidak terlalu kental. Lalu kita masukkan jamur enokinya dan ini sudah siap untuk digoreng. Selamat mencoba. Ini dia jamur enokinya yang sudah digulung dengan nori atau rumput laut. Sekarang saya mau masukkan ke tepung yang sudah ditambahkan dengan air dan ini sudah siap untuk digoreng. Panaskan minyak dan masukkan jamur enoki ke dalam adonan tepung. Lalu kita goreng. Kalau sudah kuning seperti ini, kita angkat guys. Hasilnya cantik sekali.